Сире, хисеплӗ куракансем! Паян пирӗн студире Александр Блинов, нумай чӗлхепе калаҫакан тата ҫулсерен Хавал чӗлхе лагерӗ йӗркелекен. Александр, сывлӑх сунатӑп. Ыр кун пултӑр. Мӗнле иртрӗ кӑҫалхи Хавал лагерь? Ман шутпа питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫал ҫитмелле яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӑл чӑнах та питӗ пысӑк хисеп теме пулать ӗнтӗ. Нихҫанхинчен нумайрах-и? Пӗлтӗрхинчен нумайрах, анчах та пиллӗкмӗш е улттӑмӗш хавал ирттернӗ чухне ун чухне те 60 ҫитмелле яхӑн ҫын пухӑннӑ пулнӑ пуль. Халь астумастӑп хӑшӗнче, миҫемӗшӗнче. Кӑҫал вара миҫемӗш хут иртрӗ вӑл? 13-мӗш хут. Кӑҫал эпир ӑна лагерь мар, уйлӑх мар тетпӗр. Эпир ӑна университет ят патӑмӑр. Мӗншӗн тесен мӗнпе уйрӑлса тӑрать ӗнтӗ вӑл, паллах, университет ят панипе чи малтан питӗ ман шутпа питӗ интереслӗ хӑнасем пулчӗҫ. Ягафова Екатерина пирӗн пата тинех ҫитрӗ. Мӗншӗн тесен эпир темиҫе ҫул ӑна кӗтсе ҫакӑнта пирӗн уйлӑхра. Питӗ паллӑ этнограф Раҫҫейпе, ҫавӑнпа вӑл чӑнах та эп ӑна тахҫанах кӗтсе, вӑл кӑҫал килчӗ. Пӗтӗмпех чӑвашла калаҫса, эпир унта ятарлӑ ҫавӑн пек куҫару, ҫӳшотташ евӗрлӗ куҫару турӑмӑр. Ҫӳшотташ мӗне пӗлтерет ӗнтӗ? Пӑшӑлтатни, анчах та унта ҫынсем пӗр ене чӑвашла начар пӗлекен ҫынсене лартатпӑр, тепӗр ене чӑвашла лайӑх пӗлекен ҫынсене лартатпӑр. Пӗлменнисем валли пирӗн ятарлӑ унта пӗр ҫын ларать те вӗсене куҫарса пырать. Шӑппӑн куҫарса парать ӗнтӗ. Пӑшӑлтатса куҫарса парать. Питӗ кӑсӑклӑ. Вара чӑвашла пӗлменнисем те йышлӑн килчӗҫ-и? Паллах, питӗ нумай, кӑҫал питӗ нумай. Вӗренесшӗн ӗнтӗ вӗсем. Вӗренес шухӑшпа килнӗ ӗнтӗ вӗсем. Тӗрлӗ вырӑнтан Сургут, Чӗмпӗр, Самар, Мурманск, Мускав. Эпир никама та хистеместпӗр. Ҫынсем хӑйсем чӑвашла калаҫас кӑмӑлпа унта хутшӑнаҫҫӗ. Александр питӗ пӳлес килет. Ҫав чӑвашла вӗренес текенсем вӗсем вырӑсланнӑ чӑвашсем е йӑхӗ тӗпӗнче никам та чӑваш ҫук, урӑх чӗлхепе калаҫса пурӑнакансем. Урӑхлисем те пур ӗнтӗ. Пӗрмаях ытти халӑхсенчен кама та пулин чӗнетӗп. Кӑҫал пирӗн Осетирен Таймураз килнӗ. Эпир ӑна та пӗтӗмпех чӑваш вот ҫав чем пек чӑмтартӑмӑр ӗнтӗ чӑваш чӗлхи хутлӑхне тейӗпӗр ӗнтӗ. Сӑнаса пынӑ эпӗ сирӗн пата ют ҫӗршывсенчен те чикӗлешенчен нумай килетчӗҫ. Ҫынсем, кӑсӑкланакансем, вӗсене ӗнтӗ пурнӑҫра пач кирлӗ мар пуль темелле, анчах та интересленеҫҫӗ темшӗн. Кӑҫал халь ӗнтӗ Ун пеккисем нумайӑнах килмерӗҫ пуль? Кӑҫал Андреас Вайбель килчӗ. Вӑл чӑваш чӗлхипе интереслекен нимӗҫ преподавателӗ, профессорӗ те пӗр Хусан, Хусанта ӗҫлет. Нимӗҫ чӗлхине вӗрентет. Мускавран вырӑссем пулнӑ ӗнтӗ унта, пӗр хӗрача пулнӑ. Вӑл финно-угр чӗлхисемпе интересленет Анна. Тата кӑҫал эп ӑна тахҫанах чӗнесшӗнччӗ пирӗн хавала. Студент Мускав патшалӑх университетӗнче вӗренет, юриспруденци факультетӗнче. Вӑл та чӑвашла вӗренме пуҫларӗ, хал пӗрмаях ҫырать, ҫыркалать. Ну, вырӑссем пуррине каласшӑн ӗнтӗ. Ҫав ютран килекен ур халӑх ывӑл-хӗрне мӗн тума кирлӗ-ха паянхи чӑваш чӗлхи? Чӗлхе мӗн тума кирлӗ япала вӑл? Ытти ҫынсемпе хутшӑнма пулӑшакан япала тейӗпӗр ӗнтӗ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫав пек инструмент. Эпӗ те ӑҫта та пулин кайсассӑн кӑштах ҫав чӗлхепе вӗренме тӑрӑшатӑп. Ман шутпа, эс ҫав вырӑнти халӑх халӑхпа вӗсен чӗлхипе калаҫма пуҫласан кӑмӑл уҫӑлать, вӗсем сире пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑнах та, вот вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен чӗлхе вӑл эмоципе ҫыхӑннӑ япала. Пирӗншӗн ма чӑрмав пулса тӑма пуҫларӗ-ши тӑван чӗлхе? Сӑмахран, ачасем, ҫамрӑксем, эп сӑнатӑп та, ҫав таранччен кӑсӑкланаҫҫӗ чӑваш культурипе те, хамӑрӑн культурӑпа, чӗлхепе те. Ашшӗ-амӑшӗсем темшӗн вӗрентесшӗнех мар паянхи кун, ялсенче те. Ҫавӑ вӑл шухӑшлаттарать питӗ. Мӗнпе ҫыхӑнма пултарать? Кунта тӗплӗнрех кӗрсе каймалла ӗнтӗ. Но чи малтан ҫавна эп те ҫавна палӑртасшӑнччӗ. Кӑҫалхи университета, пирӗн Хавал университета питӗ нумай ҫамрӑк килнӗ. Килчӗҫ. Вӗсемшӗн чӑваш чӗлхи питӗ интереслӗ. Вӗсем вӗренесшӗн. Вӗсен куҫӗсем ҫунаҫҫӗ. Вӗсем чӑвашла калаҫасшӑн. Вот юлашки виҫӗ-тӑватӑ ҫул хушши темскер пулса иртет. Мӗншӗн тесен мана шкул ачисем ҫырма пуҫларӗҫ. Мана илер-ха тархасшӑн. Эп, анчах та эп шкул ачисене илейместӗп. Мӗншӗн тесен ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗсем пыраҫҫӗ пулсан йышӑнаятӑп. А вӗсемшӗн эп яваплӑх илеймест пирӗн. Ман прависем ҫук ӗнтӗ, ҫавӑн пекрех ӗнтӗ. Пӗтӗм ҫӗрте вырӑс чӗлхи эпир илтетпӗр, вӗренетпӗр вырӑсла нумай чухне, вырӑсла кӑна вӗренетпӗр. Вырӑс чӗлхи пӗлмесӗр пулмасть вӑл. Урамра тухатпӑр, хутшӑнатпӑр, кӳршӗсемпе вырӑсла хутшӑнатпӑр. Пӗрре те проблема ҫав енӗпе ҫук. Проблема тепӗр енчен те чӑвашла калаҫмасан чӑваш чӗлхи хутлӑхӗ ҫуккипе пӗрех. Пирӗн вот халь вот ҫакӑнта кӑтартасшӑн те май пулсассӑн. Вот ҫавӑн пек эпир кӗнеке кӑлартӑмӑр ашшӗ-амӑшӗсем валли. Пирӗн нумай чӗлхеллӗ ача, ашшӗ-амӑшӗсен пулӑшу. Мӗншӗн кунта эпир ӑнлантарса пама тӑрӑшатпӑр, мӗншӗн ачамӑрсемпе чӑвашла калаҫсан вӑл сиен кӳмест ӗнтӗ. Мӗн, мӗн енчен пулӑшма пултарать? Мӗншӗн тесен чӑнах та икӗ чӗлхе, виҫӗ чӗлхе, тӑватӑ чӗлхе вӑл пӗрре те пӗр-пӗрне чӑрмантармаҫҫӗ. Миҫе чӗлхе пӗлетӗр-ха? Миҫе чӗлхепе ирӗклӗнех калаҫатӑр? Ну, ирӗклӗнех, ну, калаҫма пултаратӑп тейӗпӗр. Акӑлчанла? Акӑлчанла калаҫма пултаратӑп. Французла? Французла, Испанла? Итальянла, испанла калаҫмастӑп, итальянла, турккӑла, эсперантӑлла, ну, чӑвашла, вырӑсла ӗнтӗ. Ытти чӗлхесене ӑнланма пултаратӑп, ӗнтӗ испанла ӑнланма пултаратӑп. Ну, вӑл Ҫакӑн пек ыйту парас килет. Сӑмахран, акӑлчанла лайӑх пӗлекен, французла тата ытти чӗлхесемпе калаҫакан ҫын ним те мар, кирек ӑҫта кайса питӗ йӗркеллӗ пурнӑҫпа, ҫителӗклӗ пурнӑҫпа пурӑнма пултарать. Анчах та эсӗ ӳссе ҫитсен тӑван чӗлхене вӗреннӗ темелле. Ҫапла тӗрӗс калатӑп-и? Ӳссе ҫитсен вӗренес тенӗ. Мӗн тума кирлӗ пулнӑ сана ӳссе ҫитсен нумай чӗлхе пӗлекен ҫынна тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи? Ну, эп кун пирки шутламан малтан. Ман пур вӑл чӑваш чӗлхи, аттепе анне чӑвашла калаҫаҫ. Ну, пур вӑл пӗчӗк лайӑх тесе шутланӑ. Кайран тӗнчере ҫӳреме пуҫласан, ытти ҫынсемпе хутшӑнма пуҫласан, эс кам тесен, эп Раҫҫейрен. А Раҫҫей мӗн вӑл? Питӗ пысӑк ҫӗршыв. Эс ӑҫтан? Эп, ну вот чӑваш, а ку мӗн чӑваш? Чӑваш Республики мӗн вӑл? Ну вот эпӗ ҫам пек. А чӑвашла пӗлетӗн-и? Ну, кӑштах пӗлетӗп. Кайран ҫав кӑштах ҫителӗксӗр пулчӗ мана. Эп чӗлхе урлӑ, кирек, кирек мӗнле чӗлхе урлӑ, вӑл культура палӑрать. Урӑхла эп ӑнланмастӑп мӗнле пулма пултарать. Эпир чӗлхене ҫухатсан, культура та пирӗн ҫухалать. Чӗлхе вӑл пӗрмаях аталанмалла, вӑл пӗрмаях пурӑнмалла. Ҫавӑнпа пурӑнтарас тесе эпир кашни кун ҫав чӗлхепе усӑ курмалла, хутшӑнмалла. Калаҫмалла. Калаҫмалла. Ак сан кӑкӑру ҫине манпа чӑвашла калаҫ тесе ҫырса хунӑ. Ҫавӑн пек футболкӑпа ҫӳресен вара, сӑмахран, санпа та кирек кам та пырса чӑвашла калаҫать-и? Пур ун пекки, чӑнах та вӑл питӗ ҫынсене ҫынсем кураҫҫӗ, асӑрхаҫҫӗ. Вот пӗрремӗш кун эпир кӑҫал кӑҫалхи пирӗн мӗн футболка, кӗпешке те пӗр эпир ӑна. Пирӗн Таймура соседерен килнӗ, эпир ӑна та тӑхӑнтар, ну пурне те патӑмӑр ӗнтӗ, вӑл ҫак кӗпешкепе урам тӑрӑх ҫӳрет. Ҫынсем ӑна курса калаҫма пуҫлани вӑл ӑна питӗ вӑйлӑ тӗлӗнтерчӗ. Чӑнах та эп те ҫам пек нумай чухне чӑвашла ҫырнӑ кӗпешкесемпе ҫӳретӗп те ҫынсем ӑна асӑрхаҫҫӗ, эп ӑна куратӑп, куҫпа вулаҫҫӗ. Пӗр сутӑҫ ӗнтӗ лавккара вӑл ӑҫта кун пек футболка илме пулать-ши тет. Ну, эп кӑштах ӑнлантарса патӑм. Мана вырӑсла ҫав, ҫав япалана каларӗ ӗнтӗ. Эп ӑна эсир чӑвашла пӗлет-и? Пӗлетӗп паллах, тесе ҫын пек, пӗлетӗп паллах. Ҫав йӑл култарма пултарни вӑл маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен уншӑн вӑл кирлӗ япала. Эп туятӑп, ҫамрӑксен нумайӑшне халь ҫак япала кирлӗ ӗнтӗ вӑл. Тӑван чӗлхене пӗлни кирек мӗнле ҫынна та, ачана тейӗпӗр. Мӗн тума кирлӗ? Эсир хӑвӑр мӗнле ӑнлантарса панӑ пулӑттӑр ҫакна? Ну, чи малтан ашшӗ-амӑшӗ хатӗр мар пулсассӑн, мана кирлӗ мар тесессӗн, эпӗ ӑна ниепле те хистейместӗп. Ну, сирӗн вӑл пурнӑҫу, эсир хӑвӑр пурнӑҫа хӑвӑрах йӗркелетӗр. Эп урӑхла пӑхатӑп. Маншӑн вӑл, вӑл маншӑн эп камне палӑртать ӗнтӗ. Ытти халӑхсемпе пӗртан пулма пулӑшать. Мӗншӗн тесен вӑтансассӑн ҫынсем ӑна кураҫҫӗ. Эс вӑтанан, именен, чем пек мӗн тӑван, сана та чем пек кӑштах, ну, хисеплемесӗр пӑхма пуҫлаҫҫӗ. Эп ӑна нумай ҫӳресе ӑна хӑвӑрт туятӑп. А эс хӑвна эп чӑваш, сана тӳрех, ну, пӗлмесӗн те вӑл тӳрех туйӑнать ӗнтӗ сана, эс вӑтанмастӑн, эс халь юлашки вӑхӑтра пӗтӗм тӗнчере ҫав ҫав тӑван этника патне туртӑм питӗ вӑйлӑ сисӗнет туйӑнать ӗнтӗ. Эсир вӑтансан, именсен ҫам пек, фу, кам эс? Вырӑс та мар, чӑваш та мар, сана хисеплемеҫҫӗ. А кунта хисеплеме пуҫлаҫҫӗ. Ман шутпа, ачамӑрсемпе чӑвашла калаҫма питӗ кирлӗ тесе, мӗн енчен вӑл питӗ кирлӗ? Мӗн енчен? Чи пӗрремӗш вӑл когнитивлӑ. Мӗнле функци унте пур ӗнтӗ. Пире шутлама вӗрентет ӗнтӗ вӑл. Эпир чӑвашла ҫакӑн пек калатпӑр, ҫын пек сӑмах майлашусем. Вырӑсла кӑшт урӑхла калатпӑр. Ҫав япалана анчах та пач урӑхла каламалла пирӗн. Сӑмахсем урӑх вырӑнта тӑмалла. Сӑмах майлашӑвӗсем пач урӑхла. Пӗлтерни те, вот эпӗ гитара калатӑп ӗнтӗ, чӑвашсем урӑхла калаҫҫӗ. Итальянсем гитара суоно, suonare la chitarra, мӗне пӗлтерет? Эпӗ сас кӑларатӑп ӗнтӗ гитарӑран. Эпир калаҫатпӑр тепӗр ӗнтӗ музыка инструменчӗсемпе. Ҫав япалана тата... Вырӑссем выляҫҫӗ. Вырӑссем выляҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш япала вӑл ытти чӗлхесене, ну, ҫавах япала теме пулать, ытти чӗлхесене вӗренме пулӑшать. Енчен те вот эп халь туркӑ чӗлхине вӗрентме пуҫларӑм. Чӑвашла пӗлекен ҫынна туркӑла вӗренесси вӑл нумай хут ҫӑмӑлтар, нумай хут мар, ну, самай ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесен сӑмах майлашӑвӗсем, структурӑсем, нумай сӑмах пӗр пекрех. Япон чӗлхине, китай чӗлхине вӗренмешкӗн чӑвашла пӗлекенсем валли ҫӑмӑлтарах. Питӗ пӗлтерӗшлӗ япала, ман шутпа ӗнтӗ вӑл. Вӑл ӑрусем хушшинче вӑл пӗр чӗлхе вӑл ҫыхӑнтарать. Калӑпӑр, час-часах урамра утнӑ чухне эп ҫавӑн пек курӑм ман куҫ умӗнче ватӑ ҫын утать, пенсионер паллах, е асламӑшӗ, е кукамӑшӗ такамӑн, е аслашшӗ, кукашшӗ. Пӗчӗк ачипе утать, мӑнукӗпе утать. Мӑнукӗ, паллах, ӗнтӗ вырӑсла пуплет. Лешӗ чӗлхе хуҫса ӑна темӗскер ӑнлантарса парасшӑн. Ҫак пӗчӗк ача мӗн шутлать? Ху, ман кукамай, асанне, вӑл пит пӗлмест ӗнтӗ, вӑл таҫта пӗлмест, таҫта иртнӗ ӗмӗрте пурӑнакан ҫын, эп ӑна юрататӑп, анчах та вӑл унпа мӗн калаҫмалли пул, вӑл ним те пӗлмест. Вот ҫак ҫыхӑнусем эпир хамӑр пӗтеретпӗр. Вӑл хӑйӗн мӑнукӗпе чӑвашла калаҫсан нумай япала мӑнукӗн ӑна та хисеплеме пуҫлать. Мӗншӗн тесен нумай ӑнлантарса пама пултарать, каласа пама пултарать ӗнтӗ. Пурнӑҫ ҫинчен каласа пама пултарать. Пӗлмесен те ӳсен-тӑрансем ҫинчен, тӗнче уҫлӑхӗ ҫинчен хӑшӗ-пӗрисем кӑна, кӑна та каласа пама пултараҫҫӗ. Эп те хам вун, халь вунтӑватӑ, вунпиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ чӑвашла калаҫма мана кирлӗ тесе хама шут тытрӑм ӗнтӗ. Вот мана кирлӗ чӑваш чӗлхи. Эп аттепе аннепе малтан Вот атьӑр сирӗнпе чӑвашла калаҫ. Ой, мӗн тума кирлӗ, кирлӗ мар. Халӗ вӗсем мухтанаҫҫӗ, мӗнле савӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫыхӑнусем те лайӑхланчӗҫ. Ачӑрсем савӑнаҫҫӗ-и? Эсир хӑвӑр ачӑрсемпе чӑвашла калаҫса? Ну, манӑн пӗр ача пур ӗнтӗ, паллах. Эп унпа чӑвашла кӑна калаҫатӑп. Ултӑ, улттӑра пулнӑ чухне эп унпа чӑвашла калаҫма пуҫларӑм. Малтан улттӑччен эп унпа эсперантӑла калаҫаттӑмччӗ, тепӗр чӗлхепе. Кайран вот эп унпа чӑвашла калаҫмасан мӗнле вӑл вӗренӗ тесе хама ҫак япалана ӑнлантӑм. Пӗтӗмпех чӑваш чӗлхе ҫине куҫса карӑм. Вӑл хӑвӑрт вӗренчӗ. Эп те унпа пӗрле вӗренме пуҫларӑм чӑвашла, мӗншӗн мана та йывӑртарахчӗ. Ӑнланмалланаттӑмччӗ. Калаҫма, паллах ӗнтӗ, вӑл калаҫу вӑл хӑнӑху. Ман ҫын пек хӑнӑху пулман. Кӗнеке вулама пуҫларӑм унпа пӗрле. Ну, тӗрлӗ япала ӗнтӗ пуҫларӑм. Халь вӑл пӗрре те вӑтанмасть чӑвашла калаҫма тӑрӑшать. Ҫынсем умӗнче те чӑвашла калаҫма вӑтанмасть. Халь юлашки вӑхӑтра ҫав пӗтӗмӗшле пӗтӗм тӗнчери пулса иртекен тенденцисене кура мӗн калама пултаратӑп ӗнтӗ? Ҫамрӑксен интересӗ пур, вӑл ӳссех пырӗ. Вот ним те тӑваймастпӑр, вӑл тенденци ҫам пек пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа чӑваш пирӗн эпир мӗн тума пултаратпӑр? Вӗсене чӗлхене пама пултаратпӑр, культурӑпа паллаштарма пултаратпӑр. Ытларах ҫам пек майсем туса парсан вара пирӗн чӗлхе ыйтӑвӗ ну, тепӗр 20, 30, 50 ҫул иртсен вӑл ҫав тери хӑруш, хӑрушӑ пулмасть тесе шутлатӑп. Юлашки вӑхӑтра чӑнах та ну, ҫӗнӗрен ӗненме пуҫларӑм ҫав ӗмӗте тепӗр ӗнтӗ мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та питӗ кирлӗ. Вӑл пӗтӗм, ну, хамӑр-хамӑра пысӑклатать. Ак сирӗн кунта ӗнтӗ чӑвашла калаҫар-ха йышши кӗнекесем ак сӗтел ҫинче выртаҫҫӗ. Вӗсене вӗт-ха пурнӑҫа кӗртмелле. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче икӗ патшалӑх чӗлхи туса хурсассӑн чӑваш чӗлхи тата вырӑс чӗлхи пирӗн шкулсенче ӗнтӗ вырӑс шкулӗсенче те чӑвашла вӗрентме пуҫларӗҫ. Анчах та пирӗн ачасем шкулта вӗрентнипе ирӗклӗн чӑвашла калаҫма пултарчӗҫ-и-ха? Ик сехет хушшинче, ик сехет хушши шкулта чӑваш чӗлхине кирек мӗнле чӗлхене вӗрентме ҫук. Ним те мӗнле талантлӑ вӗрентекен пулсассӑн вӑл вӗрентеймес. Кунта чӗлхе пурӑнтӑр тесе вот ик виҫ япала пулмалла. Тӑват япала калӑпӑр ӗнтӗ. Пӗрремӗш япала вӑл чӗлхе вӗренмелли майсем пурри. Шкул пултӑр ӗнтӗ унта, кӗнекесем хитре, лайӑх, нумай тӗрлӗ кӗнекесем пулмалла. Тепӗр япала, чӗрепе усӑ курмалли майсем. Вот, ну, вӗрентӗм еп калӑпӑр ӗнтӗ, ӑҫта калаҫмалла? Ну, кампа калаҫмалла? Кампа калаҫмалла. Лавккана кӗретӗп, унта ик чӗлхепе ҫырма пуҫлани вӑл питӗ лайӑх япала, питӗ кирлӗ япала. Анчах та ман пек хӑш-пӗр мӗнсем, ҫавӑн пек манпа чӑвашла, чӑвашла та калаҫма пулать тени, ҫавӑн пек кепешкесем, футболкӑсем е пӗчӗк значок пулсассӑн, эп тӳрех ҫав ҫынпа чӑвашла калаҫма пултаратӑп ӗнтӗ. Калаҫатӑп та. Виҫҫӗмӗш япала вӑл чӗлхе престижӗ. Телее, юлашки вӑхӑтра чӗлхе престижне е чӑвашлӑх престижне ӳстерме пуҫларӗҫ пирӗн вот Руслан Соловьев, Этнодива, унӑн ушкӑнӗ те. Мускавра. Мускавра. Ну, ыттисем, е пурне те Вера Кожеманова тӗрлӗ енче. Хусанта. Хусанта. Чӑвашра ҫуккипе пӗрех. Художниксем, Праски Витти, пӗлмесен те, чӑнах та вӗсем ҫӗнӗ ҫӗнӗ утӑма, ҫӗнӗ утӑм тутараҫ пире те. Чӑваш культурӑпа, чӑваш тӗнчене паллаштараҫ. Вӑл питӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫав енӗпе мӗнсем ҫитӗнӳсем курӑнаҫҫӗ. Ну, вӑл пӗрремӗш утӑмсенчен пӗри те эпӗр ӗнтӗ. И тӑваттӑмӗш япала хамӑрӑн ачасемпе чӑвашла калаҫни. Вот ҫак тӑватӑ япала пулсассӑн вара пӗр сехет те ҫитетчӗ. Чӑвашла шкулсем пулсассӑн. Сирӗн Хавал лагерӗн хӑйӗн вӗрентӳ меслечӗсем ҫапла вӗт. Унта ӗнтӗ тӗрлӗ ӳсӗм валли пур. Кӗҫӗннисем валли те, шкул ҫулӗнчисем валли те, аслисем валли те. Ҫав меслетсене кӑштах усӑллине кура шкула куҫарсан мӗнле-ши? Сирӗн кӗнекесене кӗртмерӗҫ-и-ха шкул программине? Ну, кӗртрӗҫ. Ага, просвещение ҫав издательствипе эпир халь пуҫламӑш классем валли ҫырса пӗтертӗмӗр. Халь тӑват пиллӗкмӗшне пӗтертӗм, улттӑмӑшне ҫыратпӑр. Вот пӗтеретпӗр ӗнтӗ пӗтӗмӗшле вӑтам шкулсем валли пӗтеретпӗр. Кунта иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш классем валли ҫапла Ну, ку пуҫламӑш пирӗн вариант. Пӑртак уҫса кӑтартсан та юрать куракансене. Пӗлместӗн те. Ну, кунта комикссем питӗ нумай унта. Ҫавӑнпа эпир ачасене пӑхма та интереслӗ, кулӑшла ситуацисем питӗ нумай ачасем кунта. Тӳсеймесӗр вулатӑн, ҫапла вӗт? Кулаҫҫӗ. Эп хам шкула кайса вӗрентсе куртӑм. Ятарлӑ хушма пӗлӳ илтӗм хама валли ӗнтӗ. Ҫавӑншӑн кӑна вот пӗрремӗш пӗрремӗш шкулта пӗрремӗш шкулта эп пӗрремӗш класс пӗр класс илтӗм те вӗсене вӗрентсе куртӑм. Ну, ман шутпа вӗсене интереслӗ пулнӑ манпа вӗренме. Мӗнпе кӑсӑклантарса ятӑн? Ҫак пек комикссемпе? Комикссемпе кӑна эпир калаҫса нумай юрласа, ташласа. Ҫынран питӗ нумай килет. Ҫын ҫунать пулсассӑн, уншӑн ҫав предмет кирлӗ пулсассӑн. Ыттисем тивсе илеҫҫӗ. Ӑна паллах ӗнтӗ, нумайӑш ӑна йышӑнаять, нумайӑш ун хыҫҫӑн ну, вӗренме тӑрӑшать. Александр сирӗнпе калаҫса тӑранма ҫук. Анчах та эфир вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать пирӗн. Ҫакӑн пек манпа чӑвашла калаҫ тесе ҫырнӑ футболка ӑҫтан илме пулать-ши? Нумайӑш тен ҫӳрейшӗн ҫакӑн пеккипе? Кӑштах пирӗн юлнӑ ӗнтӗ вӗсем. Интернетра Александр Блинова шыраса тупмалла. Хавал, Хавал пирӗн ушкӑн пур интернетра. Вот Хавал контактра пур ӗнтӗ. Вот унта шыраса тупма пулать ӗнтӗ. Александр, тавах пирӗн пата килсе ҫакӑн пек интереслӗ каласа пама вӑхӑт тупнӑшӑн, кӑмӑл тупнӑшӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем халӗ сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Пирӗн патра паян Александр Блинов нумай чӗлхепе калаҫакан ҫын пулчӗ. Сывӑ пулӑр.